Иааит ааԥынра, мышқәак роуп иаанхаз аҳәса жәларбжьаратәи рымш аҿынӡа. Ус анакәха, ажәа ҟәандақәеи адныҳәаларақәеи рыдыркылоит еиуеиԥшым аспорт ахырхарҭақәа рҿы зҽалызкаахьоу, аспорт аҿиараҿы злагала рацәоу аҳәса. Ҳтәылаҟны аспорт иазааԥсахьоу, иахьа ацхыраара азҭо, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратәи еилак ахьӡала иранашьан ашәҭ шьыҵәрақәеи аԥаратә ҳамҭеи. Еиҿаҳкааз иахьа аныҳәа дуӡӡа иазкуп, аҳәса рымш март 8 иазкны иахьа еиҿаҳкааит. Сара нас кыр шықәса ҵуеит аспорт комитет аҿы аус зуеижьҭеи, нас иара сынҽазыҟасҵозгьы, абри аҩыза аиԥылара макьана иҟаҳамҵаӡацт, аиаша азыҳәан, убри даара иаҳхәыцит, убри ҳтәаны абри ҟаҳҵар иаҳа ҳарманшәалоит. Избан акәзар, абра аус зуа, абри иахьа еизаҳгаз зегьы-зегьы, нас, аветеранцәа роуп, аха зегьы-зегьы аус руеит, зегьы-зегьы аспорт рнапы алакуп. Абарҭ, нас, внимание румҭар, абарҭ, нас, хәыҷык уаарзыԥхьамԥшыр, даарагьы егьыԥхашьаран иҟаҳамҵаргьы. Избан акәзар, рџьабаақәа даара ирацәоуп. Ирыдысныҳәалоит март 8 амш, даараӡа, нас, ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы абра ҳаибабартә еиԥш егьи, абыс аамҭа Анцәа бзиа иҳаҭ. Жанна Занҭариаԥҳа атлетика ласы дазҟазоуп. Лара асовет аамҭазы 10 шықәса инеиԥынкылан атлетцәа рыбжьара Қырҭтәылеи Аԥсни еизго акомандазы дықәгылон. Аиааирақәеи аҵахарақәеи ирыцу ацәаныррақәа дырзааҭгыло илҳәеит, ачемпионатқәа раан ҳаиндаҭлаҩцәа зегьы ҳдыруан, аха иҟалеит убас еиԥш аицлабраҟны дсықәшәеит исзымдыруаз, даара иӷәӷәаз аспортсменка Кисловодскынтәи иааз Миасаедова. Убри лҿы сара саҵахеит. Ари ахҭыс ахааназгьы исхамышҭуа сгәалашәараҿы иаанхеит ҳәа азгәалҭеит Жанна. Уи инаҷыдангьы иаҳзеиҭалҳәеит лыԥсҭазаараҿы аспорт аганахьала дзықәшәахьоу еиуеиԥшым ахҭысқәа. Қәҭешь ачемпионат, Қырҭтәылатәи ачемпионат ҳамоуп, Қәҭешь ҳаҟоуп. Қәҭешь ҳаҟоуп, усҟан нас, аицлабрақәа анымҩаԥыргоз даара интерес саҵан, насгьы, на старт вызывается ҳәа абас амикрофон кны ухьӡ ужәла рҳәон, нас астарт ахь акәын ҳахьнеиуаз. Всё, абас иманшәалан иҟарҵон. Уажәы саамҭа ааит, 800 метр сеиуеит, на старт вызывает, сыжәла рҳәеит, Занҭариа ҳәа акәӡамкәан, Занҭараиа ҳәа абас сыжәла анырҳәа, астарт ахь сымцаӡакәан, амни амикрофон зкыз аҿы снеин, иааимысхын, моя фамилия Зантария сҳәан, зегьы-зегьы рнапы ианырҟьа аччара иалагеит убри ахаан, это Қәҭешь иҟасҵеит убри за момент, убригьы схашҭӡом. Нас шәиааима иара? Усҟан сара есымша сиааиуан, амни Миасаедова лҿы саҵахеит. Зыԥсҭазаара зегьы аспорт иазызкыз Жанна Занҭариаԥҳа лгәалашәарақәа ҳацеиҩшо иаҳзеиҭалҳәеит аспорт абзиабара ашкол аҿы ишлызцәырҵыз атәы. Тамшь есымша аспорт даара иҳаракын, амастер спортацәагьы абра, Олег Барганџьиа, иара сазыҟаҵаҩ Борисгьы, урҭ зегьы абра ашкол иалгеит. Убра Валери Чачхалиа, абарҭ уи акопио иршәуан, чемпион Грузии ҳәа, даара ашкол ӷәӷәан даараӡа. Нас убра гәыбылра скит, насгьы сабгьы мап ацәимкит, уа рҵаҩыс аус иуан ашкол аҿы. Есымша сытренер дизҵааит, ҽнак ахаан исхашҭӡом, дааиԥхьан ус дизҵааит, уара, Боря, иҳәеит, абри кыр лылҵру ҳәа папа нас абасҵәҟьа азҵаара иҭеит. Ус иҳәеит атренер, сара Қырҭтәыла дачемпионхатә еиԥш дҟасҵоит, егьи лара лнапаҿы иҟоуп, иҳәеит. Ахәыҷқәа рааӡараҿы, аҭаацәара аиҿкаараҿы аԥҳәыс лроль жәаҳәарада иҳаракуп, уи аӡәгьы иамеикуам. Аха иахьатәи аамҭазы аԥҳәыс лыҩнусқәа инарываргыланы аҭыԥ ду аанылкылоит аполитикаҿы, асоциалтә ԥсҭазаараҿы, акультураҿы. Аԥҳәыс иара убас лыхьӡ адҳәалоуп еиуеиԥшым аспорт ахырхарҭаҟны иаарԥшу аихьӡарақәа. Ҳтәылаҿы аспорт азҿлымҳара ду амоуп, уаҟагьы аҳәса рхыԥхьаӡара рацәахо иалагеит, еиҿкаауп еиуеиԥшым аспорт хкқәа рзы аҳәса ркомандақәа, урҭ рыбжьара лассы-лассы аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Ажәакала, иахьа аԥсуа ԥҳәыс аԥсҭазаара аганқәа зегьы дрылахәуп. Ус анакәха, ишырҳәо еиԥш, зхы-згәы алаҟәу аԥҳәыс лзы есымшагьы ныҳәоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.